Ya, kalau untuk melihat sistem resapan air saat ini, karena memang media tanamnya ini itu tidak memiliki daya serap yang cukup untuk curah hujan yang sedang, bahkan sedang apalagi deras itu, sedang aja ini sudah tidak cukup untuk memberikan daya serap media tanam ini, sehingga akan di saat hujan lebat, maka spot-spot tertentu di sini ini akan terjadi genangan-genangan, dan genangan tersebut cukup lama, membutuhkan waktu yang lama untuk menjadi kering gitu. Sehingga kalau apabila Liga 1 bergulir, ya itu akan sangat mengganggu. Ya, sistem drainase seperti yang kami sebutkan tadi, dipasang tiap jalur 4 meter selebar lapangan ini dipasang menggunakan drain coil atau GA atau DPE perforated. Itu sistem tanam ya, Pak? Iya, sistem tanam. Itu waktu yang dibutuhkan untuk renov kurang lebih sekitar 4 bulan sampai bisa digunakan. Ya. Kalau ditugaskan seperti apa ini, Pak? Kalau untuk saat ini, karena mengingat waktunya Liga 1 bergulirnya itu sudah sangat dekat, jadi kita tidak berani untuk melakukan pekerjaan yang sifatnya menggali atau mengupas rumput di tengah lapangan, yang ditakutkan apabila liga bergulir kekuatan rumput tersebut belum cukup, sehingga apabila kena sliding malah justru lepas itu rumputnya. Jadi saat ini kami hanya ibaratnya sentuhan-sentuhan finishing saja. Apabila ada cekung atau cembung, itu yang cembung kita potong, tapi kalau yang cekung kami top dress, tapi secara bertahap karena top dress tersebut kita tidak bisa atau melebihi daripada ketebalan rumput, takutnya dikhawatirkan akan malah rumput tersebut akan mati. Ya, kami pernah menangani stadion-stadion kalau di daerah Jakarta itu stadion JIS, Jakarta International Stadium, terus stadion Patriot, Candrabaga, terus stadion Wibawa Mukti, terus Stadion Jakabaring di Palembang, Stadion Papua Bangkit di Papua, Jayapura, terus Stadion Kaltapal di Merauke. Sampai saat ini kami masih perawatan, dan masih ada lagi di beberapa stadion termasuk di Kalimantan dan Sumatera. Kantornya di mana, Pak? Kantor pusat kami di Tangerang, kalau kantor cabang kami di Boyolali.